Bakın o zaman. Aynen. İspat edin benim yaptırdığımı. Ben gerçekçiyim. Kardeşim. Tanıdık geldi mi? Artık avukatımızsın. Bunu konuş, ne diyorsun sen ya? Ben de seni Paris'e şikayet ederim. Bu da stajyer. Gerzek! Al Cübbem. Aman çok yardımcı oldun, sağ ol. Kendimden. Açık gitmez gözlerim. Ben yanmışım zaten. Sevgilim, kulaklarımda İlerle. Beni Hayır diyorum, hayır. Aşkıma hiç dokunma. İyi. Yargılamayın. Seni gebertirim. Gerçek sevgin neymiş? İkimiz de griyiz, beyaz değil. Baba. Beni buradan götürür müsün? Ya ben ne ödünler veriyorum, görmüyor musun? Hayatta daha ne kaybedebilirim canım? Bana inanmıyorsun değil mi? Saçma sapan konuşma lütfen. Yapamayacağım. Bırak beni. Nasıl sakin olayım? Ben hüküm altında olmayı sevmiyorum ama. Niye çalmışım peki? Kalbin nerede senin? Tamam. Beyin çok acayip ya. Evet. Başardık mı? Sana ne yapayım? Pişman mı diye merak ettim. Üzmemek için üzüyor ya insanlar birbirini. Hayat dümdüz, ben de düzlük severim. Ay, bu nasıl bir işkembedir, nasıl bir onursuzluk?